My people, Mama Rita don come out again o. She don talk. Una know say when this woman talk, na something na im she see, na im make am talk. She no just dey carry dey talk anyhow because say her mouth dey scratch her. No, no, no. Mama Rita na woman of wisdom. So whenever she talks, she sees something. As an elderly person, she need to address am. Una know say that our video wey our beautiful Queen May bring out, when she for act, no be small thing o. That video really cause a lot of curiosity for everywhere. A lot of people sef wan even kpai on top of that video. When they see the video, they come dey run kitikiti, they come dey run katakata, because they no expect wetin they see. They were so shocked to see that this is our Queen May that have gone so beyond expectation. Na so they dey run, they dey find where they wan enter, but they never knew that grace was speaking for Queen May. They fail to realize that even if you carry person name dey go babalawo every time, even if so you carry am say make dem otomokpokpe or make e do am, e no go do daughter of grace, because enough is enough. My amazing people, no be small thing, no be small yawa o. To that extent sef, Juju never knew when e like that post. E think say na fake account e dey. E no know when e take rush like Timaya, when e take rush say na kolokolo. Before e reach there sef, e don grab am like am. Ha! Whereas na this woman you dey shade for online ever since, come even reach today. You keep on shading this woman. But this woman no mind. That means you are monitoring her. Baba, every spirit of monitoring spirit in our life, anybody wey come dey monitor our progress, ah, when e no come repent, make that person kpai before in time o. Na prayer o. Anybody wey dey monitor your progress, any man, any woman, whatever they come dey, they dey monitor your progress, and they no repent o. They fail to repent, make they kpai. Na im be the prayer point. My people, no be small thing. Right now, our Rita come dey see a lot of things, a lot of comments, a lot of talk regards that post say wey our Queen May drop out, because I tell una before say that post sef na only baby wey e dey belle na im no know wetin dey go on. Apart from that, a lot of people see am say Juju Austin sef come begin dey run kitikiti, dey run katakata on top of that very own post wey our Queen May post, because she was so shocked. She wey don dey the industry for years, even when even dey with Mr. Obasi Emmanuel, even when even dey with Chike, Judy Austin has been acting. At the end of the day, Judy Austin film is still there for local Asaba Wood. Na there for still end. So e get as e be, as she see that kind thing, she no fit withstand am again. She no fit withstand the scene. She come need to rush. Like say tomorrow no dey, go check wetin dey happen. Right now, our beautiful mama, Mama Rita, don come out say, who be this person? Stop monitoring Queen May. Stop. Say make you stop. Enough is enough. Right now, she said, dem don't like you, but they have the time to watch everything you do. Post. Una dey see am. Queen Juju Austin don't like Queen May o. Her own interest was how to get hold of Queen May and penetrate into the mansion so that she go be the chair lady. She go come be the woman of the house. At the end of the day, plan no work out like that. Judy Austin come dey very, very angry. Say the plan wey e plan, upon all she did, no one work out. Everything na failure. Zero, zero over zero. My amazing people, as we dey yarn pata, dey yarn something like this so, Juju Austin, she no still gree. Na so she dey waka dube. Our beautiful mama don send out a warning message to Juju Austin. Please stop monitoring my daughter. Stop monitoring my daughter. E no fit take am again. E say enough is enough. Queen May is our daughter. Don't monitor our progress, our success again. Stay your lane. E say dem no wish you good. Imagine Juju dey like Queen May posts unknowingly to her. At the end of the day, you go unlike am. Is that not enemy of progress? Because me, I don't know some people, the way that they judge their matter, me, I no dey judge. I dey talk am the way I dey see am. Right now, now you go unlike her own post. Why? Why did you like it before? Why you come go unlike am? So you have an hidden agenda. You have an indie impression. God na expose Judy Austin, if una no know. Judy Austin has been watching Queen May back to back. E don dey follow am back to back. At the end of the day, she was being exposed that day. Hand meet am. Ayawa gas egbeshele. Na im be wetin happen to am that day. See person, you dey monitoring another person progress. At the end of the day, you no stay your lane. Na you carry husband o, nobody follow you drag am. Na you enter person home, you break am into two, nobody follow you quarrel. But at the end of the day, you no still let this woman drink water, draw cup. What kind of human are you? Where you for come out? Which kind creature you even be? A lot of people come begin dey talk to Judy Austin o. As Mama Rita come out like this, begin drag Judy Austin like better pass my neighbor. They come dey talk to Judy Austin, say, "Ah, leave our Queen May alone and mind your business. Leave her, follow your Odogun or your Ijele or your Ejegun when you marry. Follow am, make una dey together. Nobody dey follow you drag am. No be today. No be small thing o. No be small wonders, my amazing people." Na so Judy Austin, shameless Judy Austin. Mama Rita say e don tey when she dey warn Judy Austin, make e take care, make Judy Austin the Ekwensu. Na so you be. Na wetin a lot of people come begin dey ask. Some people say, ah, they never knew say Judy Austin be like this. While some come talk say na jealousy, jealousy. Na im dey worry Judy Austin. Na im make Judy Austin dey behave the way im dey behave like this. No be small thing, no be small wahala, my amazing people. Nothing wey person no go see for yonder for Judy Austin hand. Wahala be like a table tennis wey e dey roll, e no give no e full stop. Na im be this one so. Ah, Judy Austin, na wow. Na so you be. Na so your matter just be. Wahali, no be im be this. Hey, my amazing people, no be small thing o. See the way Judy Austin is being dragged gidigidigidi. See the way he's being dragged geze geze geze. No be small dragging. They come begin dey drag Judy Austin like say tomorrow no dey. Say why on earth Judy Austin go dey disturb their own? Why on earth Judy Austin no go mind im own business, face im own life? E come begin dey disturb himself over our very own Queen May. And Queen May don move on. Why she no move on? Abi the progress dey pain her? This is just the starting of the progress. In fact, she never see anything. If na pain, e go continue to dey pain her the more. Na wetin dem come dey yarn pata be this, my amazing people. No be small thing o. Wahali, wahali, ewe, juju. They say make you zukwanike. At this very moment, they say make Judy Austin enter house yo.